My name is Haukur. I'm an Icelandic national. Íslendingurinn sem tyrkneskir fjölmiðlar fullyrti í gæra hefði fallið í Sýrlandi heitir Haukur Hilmarsson en hefur ekki borist formleg staðfesting á því hvort Haukur er lífs eða liðin. Greint var fyrst frá málinu á Twitter í dag en þar er maðurinn sagður hafa gengið til leiðis við EPG í gegnum gríska anarkistahópin Ruiz. Lögregla beitti piparúða gegn hópi fólks sem reyndi að ryðjast inn á lögreglustöðina við Hlemm nú síðdegis. Hundruð söfnuðust þar saman til að mótmæla handtöku manns sem festi bónusfána á Alþingishúsið fyrir skömmu. Manninum var sleppt á sjötta tíman. Allt flug Keflavíkurflugvöll stöðvaðist tíma í morgun þegar þeir menn hlupu út á flugbraut vallanins. Með athafinu mótmæltu þeir brottvísun pólitísks flóttamanns frá landinu í morgun. Það stendur á bolliðinu fuck you, you fucking fuck. Er þetta ykkur skilaboð í dag til forsetans? Nei, ég fór nú bara í annan bóla því að mér finnst það flóttir. Ha ha ha.